Hola chicos, ¿qué tal? Les voy a mostrar hoy día la prueba de audio de mi pedalera. Las formas como yo conecto la pedalera para poder escuchar. Y nada, empezamos con el vídeo. Va a ser un vídeo bastante largo. Si quieren ver más o menos la historia pequeñita de cada pedal que tengo, está en la primera parte. Esto solo va a ser la forma como se conecta y cómo se escucha cada pedal. Bueno, les voy a enseñar cómo conecto yo mi pedalera. Yo tengo varias formas de conectarla. Primeramente, la más sencilla es coger un cable a la salida del último pedal. La primera forma es un cable que sale de la salida del mono del River y va directo al input del amplificador. Para esta configuración yo no la uso, pero es una forma de conectarlo. Pongo en standby el preamplificador, o sea que pase audio pero que no afecte en nada, y todo entra directamente al input del amplificador. La segunda forma que yo lo utilizo, y es la que más yo utilizo para tocar con el amplificador, es utilizar el retorno del amplificador. La siguiente forma como yo utilizo la pedalera, que es la que más utilizo yo, la que normalmente utilizo cuando toco con amplificador, es conectar la pedalera del cable de la salida del River, del último pedal que tengo, al retorno, o sea, en el FS-Loop. ¿Qué es lo que hace eso? Que solamente me funcione la pantalla, o sea que el sonido salga por allí, pero todo esto de aquí, lo que es la ecualización, lo haría el preamplificador. Y es así como yo lo tengo conectado. Entonces del amplificador saldrían todos estos pedales, que es como si estuvieran en el FS-Loop, y sale el retorno del katana, y de esa manera tengo el sonido de este pedal como amplificador. Vale, un punto a detallar antes de continuar es que el Noise Suppressor tiene una conexión en X, o sea que desde entra la guitarra, del Zen sale al compresor y desde la salida de mi último pedal de distorsión sale por el retorno del Noise Suppressor. Así que esa es la configuración. Luego, la tercera forma es quitando este pedal, el preamplificador, y de la salida del Noise Suppressor, o sea del output, entraría al input del katana, y del Zen del FX Loop pondré un cable hacia el input del chorus, que saldría por el River, y ese regresaría al retorno del amplificador. Entonces así no utilizaría el preamplificador y todo el sonido saldría de aquí del amplificador. La siguiente forma que lo utilizo, y es la que más utilizo estando en casa, es con este pedal. Es un emulador de gabinetes, es el Mover Radar, y del output del River iría directamente al input del radar, y de la salida del radar lo conecto a esta consolita, y de allí eso va a los altavoces y tengo el sonido. La última forma que tengo de conectarlo es la más actual, es a través de este pedal, el Bridge Flame de Mosky Audio. La verdad que este pedal es un mundo, es como si fuera un amplificador realmente, porque tiene todo. Tiene un FS Loop, tiene la entrada
y salidas en mono, en estéreo, en XLR. Es un mundo completamente. O sea, aquí puedo conectar el radar para que no desactivo el gabinete de aquí y utilizo las infinidades de gabinetes que tiene el radar. Puedo también utilizar solamente sus gabinetes y utilizar el Mover 005 como un preamplificador. Puedo utilizar sus propios amplificadores y sus propios emuladores de gabinete de este pedal. Es un mundo muy grande. Así que pronto voy a hacer una review de este pedal, que es una maravilla, la verdad. La guitarra que estoy utilizando es una Squier Classic Bass 60s. Está modificada, no tiene las pastillas originales. Tiene en el mástil una pastilla Fleur de salida de 8 y tiene un Alnico 5 con salida de 14 en el puente. Entonces es una guitarra, está un poco preparada más para rock o para metal, un poquito. Le quité su sonido, pero es por lo que a mí me gusta. Ahora mismo, la forma como lo estoy conectando yo, ahora mismo es con un Mover 005 de amplificador y va a un emulador de gabinete que es el Mover Radar. Y funciona así. Ahora mismo, si habéis visto alguno de mis vídeos anteriores, hice una review del Mover 005. Es bastante sucio, un pedal bastante sucio. Ahora mismo no tengo ningún efecto conectado ni nada. Y suena así. Eso es con la pastilla del puente. Vamos al mástil. Ahora vamos a singlear la pastilla del mástil. Cuando utilizas pastilla single, funciona de maravilla. La verdad que está muy bien. Ahora mi cadena empieza con un noise suppressor. Si yo quito la mano de las cuerdas, la tierra se escucha. ¿Ves? Si yo pongo el pedal, lo quita. Ahora, si yo por ejemplo activo la distorsión, el ruido es horrible. Por más que yo ponga la tierra, se sigue escuchando. Si yo activo el noise suppressor, desaparece. Es mágico. Entonces este pedal siempre lo tengo activado. Siempre. Luego viene mi pedal de compresor, que es un compresor sustainer de Boss también. Este pedal lo que hace es que el volumen no se vaya ni por arriba ni por abajo. O sea que si yo toco varias cuerdas, el pedal hace que las que se oyen más bajas suban y las que se oyen muy altas bajen. Estoy con la pastilla del puente. Entonces, estos dos pedales siempre los tengo activados, tanto el noise suppressor como el compresor. Luego entra mi pedal de wah. Es un Crybaby. Perdón la posición, pero es que estoy un poco incómodo. Es un pedal que la verdad no uso mucho, pero siempre está bien tenerlo por cualquier cosa. Luego el siguiente pedal que tengo es un buffer. Este buffer lo que hace es realzar la señal de la guitarra, porque al pasar por tantos pedales y por tantos cables, a veces el tono de la guitarra baja bastante y se escucha un poco más seco. Entonces lo que hace el buffer es resaltar la señal.
Así que yo siempre, a ver, este pedal no se puede activar ni desactivar. Está conectado allí y siempre está conectado. Y siempre lo tengo. El siguiente pedal es un pedal Pitchbox de Moer. Y este pedal lo que hace es, a medida que vaya girando la perilla, te va bajando medio tono. Por ejemplo, yo la guitarra la tengo afinada en drop D. Y puedo activar el pedal y me baja medio tono. Y además de eso le agrega como un chorus. Y puedo seguir bajando. Y así hasta la nota que quiero. Luego entra mi pedal de distorsión, el primero, que yo lo utilizo más como si fuera un overdrive. Es un DC1 de voz, un distorsión. Tengo la distorsión muy poquita y el tono no llego ni al medio. Es un pedal, la verdad que me gusta mucho como si fuera un overdrive. Con la pastilla del mástil. Y luego entro a mi pedal de distorsión, el que más me gusta, el metalcore de voz. Pastilla del puente. Es el pedal que más me gusta, es la esencia de mi pedalera. Luego viene el Moer, el preamplificador, pero ya tengo una review completamente de este pedal, por si queréis verlo. Es un vídeo donde dice cómo utilizar los preamplificadores y ahí les muestro cómo lo utilizo. Pero siempre lo tengo en el canal limpio. Luego voy a poner la pastilla single del mástil y a mi chorus. Es un chorus orquesta. A mí me gusta esa ecualización. No es tan fuerte, pero le da como ese aura. Luego entro a mi pedal el delay, el DD7 de voz. Este pedal tiene muchos tipos de delays. Yo lo utilizo en 800 milisegundos. Casi la ecualización a la mitad. Y este pedal pues tiene el corchea con puntillo, que es el de 800 milisegundos. Y tiene el tap tempo. Si tú presionas, esperas que se encienda el LED en verde, sueltas, y ahora con el pie puedes darle el tiempo que quieras. Y para mis amigos que tocan worship, que les gusta la música cristiana, pues esto creo que se les va a hacer conocido. Y luego entro a mi pedal de reverb, que tiene muchos tipos de reverb. Por ejemplo, este es el plate.
sin reverb, con reverb. Ahí está el modulate, que es el que a mí me gusta. Y esta es mi pedalera. Voy a enseñarle más o menos cómo hago un conjunto de varios pedales. Por ejemplo, el pedal, por ejemplo, de distorsión. Puedo aumentar su señal con el DC1. Como que les da un poquito más de ataque. También lo puedo mezclar con el delay. Me he bajado un poco el volumen del delay. Para hacer solos también se puede aumentar el reverb. Como queda un poco más de ambiente. Luego, por ejemplo, lo que suelo hacer yo, la guitarra está afinada en drop D. Con este pedal bajo a drop C. Y puedo seguir bajando. En drop B. Y con el wah-wah también. Y así es como más o menos utilizo mi pedalera. También si quiero sonidos limpios. Y bueno, esta sería mi pedalera. Bastante sencilla, pero para mí es lo que vale.